a marlin. Oh, is it really? Yes. Yeah. Oh, nice. Yeah, buddy. Woo! Algo rico, está chido, güey. Oh, Beautiful. yeah. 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 Para solillo, ¿eh? Es un azulito. Ay, ya, se puede picar y con ahí. Ya queda. ¿Qué quiere decir esto, compa? Crawler. Marlin Crowler. They like your shirt. Atta boy, Max. First Marlin, bro. Oh, yeah. Oh, qué bonita. It's running, eh? Woo! Es buen líder. ¿Te la puse? ¿Eh? No. ¿Está hecha? ¿Te puesto puse, no? Te lo puse a la puse. Whoa! Yeah. Bien fast, eh? Wow. Beautiful. Those are crazy. Yeah. The heck of a way to wake up in the morning. You pull it out right by your face, okay? There he is. Ahorita, órale, güera. Está bonito. ¿Estás tomando buena con esa ráfaga? Sí, está agarrando dos tres. No que es un poco problema. Atta boy, Max. ¿Cuál era el morado? ¿Cuál fue? No sé, El morado. El morado, ¿eh? Ah, sí, fue la chingada. Perro ha sido siempre, güey. Toma, güey. Mande, compa. No tengo ruido, está chingado. Man, I can't believe how fast you guys had that on. That's insane. These guys are pros. I told you, Benny knows where we going fishing. Yeah, Benny knows. So we got up early. We don't get any of these in Canada. No, huh? No. Well, guys, normally the marlin and sailfish, we release them, okay? Yeah. Yeah. Unless, you know, it's gonna be a trophy fish, normally we just put them back in the water. I've been taking video here, Max. I don't know if you want me to stop and take some photos or...